Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruh. Na'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi rasulillah ajmain. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala wa fil Qur'anul Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan allazi unzila fil Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim. Jadi, berdasarkan ayat tadi, kecek Tuhan, kami turunkan Al-Quran itu pada bulan Ramadan. Hudal linnas, petunjuk untuk seluruh manusia. Wa bayyinatin minal huda wal furqan, untuk pembedaan, membedakan nan hak dengan yang batil. Nah, jadi, sehinggonyo Al-Quran tu dak tauntuak kapado urang Islam. Indak lo tauntuak kapado urang nan lain. Cuma tauntuak kapado saluruah manusia. Jadi, nan ateh namo manusia, itu ado patunjuknyo dalam Quran. Cuma, kini ko dek karano urang, agamo yang diredai oleh Allah adalah Islam. Jadi, kini ko nan urang Islam kan nan umat Nabi Muhammad sakecek urang awak. Kecek urang awak, yo, urang itu sajo. Ah, urang itu sajo. Itu sado. Ah, kan betul. Ya. Ah, nan sabananyo bukan itu. Mana? Inna dina indal Islam. Ah, aku redai agamamu Islam. Jadi, kalau nan lah diredai Allah tu agamo Islam. Jadi, agamo nabi-nabi yang lain tu Islam. Islam, cuma karena diredai oleh Allah. Nah, cuman dima tibo bakaruik disalasen, dima tibo salah dirubah, dima tibo kusuik dibarasiahan, dima karuahnyo dijaniahan. Ah, contoh, diturunkan kitab Zabur kapado Nabi Daud. Lah mulai kacau, diluruskan baliak dengan kitab Taurat ka Nabi Musa. Kacau lo itu di zaman-zaman akhir itu, diturunkan lo kitab Injil kapado Nabi Musa. Ya. Kacau lakeh lo, kacau Injil ko, dibarasiahan lah jo Al-Quran. Tapi Al-Quran ko dak ado pambarasiahan sasudah itu lai dah. Karano Al-Quran ko lah sempurna. Nah, tando sempurna nan tadi mangecekan, kami turunkan Al-Quran itu tu pado bulan Ramadan, petunjuk seluruh manusia. Hudal linnas, petunjuk manusia kapado manusia. Berarti dak tabateh agamo dah. Jadi bukan berarti orang Islam tu ya, Pak? Untuk manusia. Jadi kalau manusia itu berpedoman kepada Al-Quran, akan basuo jo aia nan janiah, jo sayak nan lalai. Nah. Jadi, makonyo urang-urang lain tu mampicayoi Al-Quran, cuma nyo mangaku nan tak namuah. Urang Yahudi tu picayo ka Quran. Mancari ilmu tertinggi, ko sagalo macam, palajaran apo sagalo macam, nyo caliak Al-Quran. Karano kampus tertua ko urang Al-Quran mambuek. Perguruan tinggi yang pertamo dak situlah urang Al-Quran mambuek. Ha, urang-urang lain tu baraja di sinan. Cuma inyo tidak menghanut aponyo, kepercayaannyo seperti orang Islam, kan begitu. Ha, kelemahan awak itulah, urang Islam ko sekadar picayo tu nyo. Tidak mempergunokan apo nan diagiah dek Tuhan tu, dak diolah dah. Sedangkan Tuhan tu lah mangecek barapo banyak ayat-ayat untuk maaja kito dalam Quran. Ha, bara banyak. Pikirkan olehmu apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Selagi kamu tidak mampu memikirkan, kembalikan kepada Allah. Berdoa awak minta petunjuk. Disuruh pikir tu. Cuma jan bapikia model tadi, oh, iko tu nah lah, yo, santiang langik iko sagalo macam. Indak sakadar bapikia co itu lah. Untuak apo langik itu diamparkan? Nah, kan betul. Ha? Nan dikato langik itu ado ko satu benda dak? Yang ado di sinan tu adolah di ateh langik tu terpampar ado planet-planet barapo banyak. Seperti bintang, bulan, matahari, itu kan di ateh langik. Baru ko disebut langik, karano nyo di ateh. Di ateh. Memang kok langik tu di ateh, batas tu tak ado lah. Memang nampak ijau di awak tu sahinggo batas pandangan kekuatan mato awak. Berkilau bintang dipandang di ijauan tu, tu dek karano pandangan mato awak sahinggo itu talok. Jadi dak ado. Jadi sabananyo dipikirkan kan itu. Ha, kesimpulannyo kembalikan kepada Allah kalau dak tebus awak. Kan tu. Jadi, apa dia tujuannyo dihamparkan langik? Ha, tujuan buek luas buek langik nanti dihamparkan, iko dak punyo tiang, dak punyo tonggak, iko kekuasaan Allah yang maha besar. Ha. Tu apo lah awak ka salah tu? Kok a nan ka dimintak ka baliau? Kok a nan ka digapuang ka baliau? Sadangkan langik baliau tak batiang lah apo, mampu baliau mambuek. Apo lai kandak awak dak ka mampu baliau mambari. Tapi tantu yo kesungguhan. Nah, kesungguhan awak. Batua lah dihamparkan bumi ko. Barapo gadang bumi ko. Sadangkan di dalam ilmu ilmiah, bumi ko bulek. Tapi aia dak tatuang lah. Kan dak tatunggang. Indak lo bisa disalahan nan bulek tu doh. Bukti ado. Ah, bukti ado. Cubolah tagak di tapi pantai, pandang kapa dari jauah, ha, nan nampak. Tonggak di ateh tu. Mandakek, tampak pangka tonggak. Mandakek, tampak bibia kapa. Mandakek, baru nampak badan kapa. Itu tandonyo bulek. Kalau ndak rata, anu nampak dari bawah sampai ka ateh sado alah. Kalau secara logika, nan aia ko kan mesti rata ko. Tapi kedataran itu untuak dakek. Kalau kedataran aia itu lai data, tapi menurut planet. Kekuatan magnet yang manahan inyo di bumi ko. Sehinggo dek magnet bumi ko nyo tahan aia tu, indak tatuang ka udaro-udaro lain tu. Kan itu. Ha? Pacuah se awak dek ka naiak ka ateh tu, jatuah tatiak ka bumi, karano ditarik dek itu. Tapi seperti urang nan lah sampai ka bulan itu, di antara bulan dan bumi itu tu ado waktu, apo, udara renggang mah. Dak ado ka ateh, dak ado ka bawah, taganang di sinan, batembakan di sinan mah. Baru bisa lareh ka bulan. Ha, ka bulan tu nyo lah manurun lo tu, karano lah nyo tarek dek magnet bulan. Itulah kehebatannyo baliau dak. Ha, kini lai. Baa antara bumi dan langik itu tarek manarek. Itu bisa kito pelajari. Baa kito bersaudara bisa tarek manarek. Tolong mentolong. Sedangkan lah tarek manarek udaro tu, tapi urang tu tetap tolong menolong. Karano dek sinaran bumi kareh, bercahayo bulan. Cahayo bulan tu manembak ka bumi baliak. Kalau kito pandang secara logika, malam ko kan kalam di bumi ko. Tapi tibo di bulan tetap bercahaya pandang bumi ko. Nyo tuang ka bawah baliak. Itu dibuktikan dek urang-urang astronot. Dak dalam carito lai. Dek karano ado carito dari Al-Quran, maksud teka itu, teka itu. Akhirnyo urang lua-lua tu nyo paratian itu. Nyo buktikan iyo batua dak. Makonyo astronot-astronot tu picayo kapado, akhirnyo kambalinyo kapado Islam kan. Padahal banyak astronot lari ka Islam. Soalnyo buktiin. Sasuai jo carito nan batamu dinyo dalam Quran. Ah, nan awak kan bapadoman ka sinan, lai urang Islam, tapi bapadoman dak ka Quran. Bapadoman ka kecek urang. Ha, kecek si anu. Kan gitu. Ya, jadi lupa. Itu kan istilahnyo kini ko kan banyak urang ilmu ko di secara logika banyak lah. Iya. Jadi kayak pelajaran-pelajaran di sekolah, ka lari ka anu, geografi, ya. Kalau dulu, zaman dulu, apo nah, itu kan lah metode modern tu, Pak. Ya. Kalau di zamannyo Apak manarimo kaji di surau lah, namo dah. Ya. Atau di rumah guru lah, namo dah. Apo beda jo nan metode dulu tu jo metode kini, Pak? Ah, itu nyo ado tingkat-tingkatan namo dek urang dulu tu. Nan partamo sakali mangaji tingkatan anak-anak namo tu. Yaitu tingkatan anak-anak tu mangaji Quran. Misalnyo urang kini ko mangaji, apo namo tu? Iqra. Iqra. Nah, kalau dulu mangaji surek Amma namo. Jadi surek Amma mulai dari mambaco alif, ba, ta sampai 30, kemudian diaja maijo, di iko sagalo macam. Dan kemudian sudah itu dulu beko lah tibo di maijo tu, itu langsuang ditulis di papan sakali. Jadi, misalnyo ba, ko ba, samo awal dan akhir tinggi, ya, tinggi titik ba, itu tandonyo ba. Beko di basuo lo gantiang se nyo ciek, diagiah titik di bawah, itu tandonyo ba. Sudah itu tarakhir ko ado ba tarakhir namonyo, ditinggian di muko. Jadi beko anak-anak tu capek manyambuang. Sagalo huruf tu lah diaja panyambuangnyo dalam itu tu. Makonyo capek urang dulu tu pandai mangaji. Jadi dulu paliang lamo bana ka surau 6 bulan lah bisa mambaco. Dengan caro baitu tu. Sudah tu paningkatan lain, ado diadoan ka surau, surau urang tuo-tuo namo. Surau urang tuo-tuo tu bakaji, ado batingkat. Partamo sakali sanjo, sumbayang magarik, sudah sumbayang magarik itu, itu urang tu mambaco-baco syair, itu untuk mabian wakatu, untuk malakik wakatu asar tibo, isya tibo. Bek nyo beko lah wakatu isya baru mulai mangaji. Ha, ni basyair. Syair ko pandai gaya tarik ko. Soalnyo syair tu dendang tibo tu. Cuman kalau manuruik apo kan ndak buliah. Ha, tapi dek urang dulu tu syair tu arah ka agamo. Ha, samo jo lagu kasidah ka urang kini, eh. Kini kan lai cak itu jo urang, ah. Seperti Sunatullah apo tu kan itu jo tu. Nan dinyanyi-nyanyi di surau, di masajik urang kini. Cuma silawek tu, ha, kalau dulu silawek urang tu panjang lo dari tu lai. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa Maulana Muhammad, Habibina Muhammad, ha, Sayyidina Muhammad. Panjang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ha, nyo jawek tu langsung samo. Ha, akhirnyo kepercayaan urang dulu tu, silawat itu tu sakti tibo dinyo. Menurut keyakinannyo. Karano menyebut namo Allah dan menyebut namo Muhammad, namo Nabi Rasul. Ha, akhirnyo dibawo sapanjang sawah, manulak bala kalau ado bala. Misalnyo kok ado mancik mangasan di padi, urang tu mambaco salawek sapanjang sawah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Ah, macam tu lah di sawah. Untuk manolak bala. Ah, isinyo, keyakinan urang tu tidak lain dan tidak bukan kepada Allah dan Rasul. Kini dituduh bid'ah. Ndak dikarajo Nabi. Bukan nan karajo Nabi itu doh. Cuma inyo yakin bahaso Nabi itu tu orang yang diakui oleh Allah. Ha? Salawat itu tu disuruah di dalam Quran. Innal, disuruah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sagalo malaikat tu berselawat kepada Nabi. Ha. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat kepada Nabi, ya, betul. Awak ko sia? Umat ah. Wajib awak berselawat tu dak? Ha. Jadi selawat tu bukan apo. Jadi di urang dulu diselawat ko terlalu banyak mambaco selawat. Sumbayang, diselawat. Panutuik sumbayang jo salawat. Perbatasan rakaat, sabatasan rakaat, apo namo ko, pambatasan sumbayang, misalnyo sumbayang 20 lah. Ya. 20 rakaat, tiok-tiok duo rakaat dibateh salawat. Sumbayang lapan, 22 rakaat, tiok duo rakaat dibateh salawat. Macam itu urang dulu, pangamalan urang dulu, keyakinannyo, bahaso yang dak lain dak bukan, hanyo nan manolong Allah dan Rasul. Bapegang kapado hadis. Siapo orang yang berselawat kepada aku, kecek Allah, aku beri syafaat di hari akhir nanti. Itu kecek Nabi. Orang yang berselawat kepada aku, aku balas dengan selawat. Ah, contoh ah, bukti ah. Nabi Ibrahim itu dulu nan kok dijadian jadi silawat di dalam tahiyat. Karano di waktu Isra dan Mi'raj, satu-satunyo roh Nabi yang bertamu oleh Muhammad, Ibrahim surang nan silawatnyo. Baru tibo se nampak se dek Nabi Ibrahim dikaja Muhammad, dak inyo nanti doh. Kok dak inyo kan bapak sagalo nabi doh. Urang nan paliang tinggi nilai di nabi-nabi nan lain salain daripado Muhammad nah. Nabi Ibrahim tu, dak ka di langik nan di atehnyo dilatakan. Tapi baru nampak Nabi Muhammad datang, talang sakali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baru dek jawab dek Nabi Muhammad. Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Nyo salawat lah nyo jawab. Babaliak dari ateh lalu ka baliak, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Itu penyebab mangko ado salawat di dalam solat. Karano itu pekerjaan penyapu solat. Kini itu yang banyak ditinggal, ya. Ah, kini itu yang ditinggal. Salawat tu. Ah, jadi syafaat Nabi tu, setiap syafaat Nabi di dalam. Ah, dipalian contoh ka Nabi Muhammad dulu tando syafaat tu. Setiok nan badaun kayu Sidratul Muntaha itu ado batulis namo masing-masing. Ado diinggok satu ekor binatang di ateh daun nan salai namo atau sia ko si pulan ko sia lah. Nah, inggoknyo bilalang sinan, tapi bilalang tu dari emas. Iko baa kiro-kiro ko kecek Muhammad, kecek Jibril, Muhammad ka Jibril. Lai tau ang Muhammad itu nan inggok di sinan tu, di namo si pulan? Indak, lah ado indak eleh. Di hana sia-sia, akulah umat engkau yang engkau berselawat kepada engkau, iko syafaat nan engkau barikan. Dicontohkan ka bilalang ko, ameh nan inggok di dalam Sidratil Muntaha nan punyo namo. Baliau bana lah mancaliak urang nan mambaco silawat, diagiah syafaat nan engkau barian ka urang tu, aku ado contoh ah. Seekor binatang seperti bilalang yang seperti emas. Itu kan contoh, bukan itu nan aponyo. Itu nan ditampakan, dipercontohkan Nabi, supayo Nabi ado pertanyaan kapado Jibril. Dek Jibril diagiah alasannyo ko. Karano Jibril ko mambawa pasan daripado Allah, dak ado nan lain-lain doh. Dak inyo babuek-buek doh. Ah, itu contoh. Jadi, salawat itu. Jadi, sahinggonyo salawat, lantuman salawat itu adalah mamujikan Nabi. Lantuman Al-Quran mengingat kepada Allah. Dalam Quran tu. Barapo banyak ayat-ayat yang memperingati kito, seperti surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad tu. Katakan olehmu, hai Muhammad, Allah itu satu. Tujuah ajo ka diduo lai. Indak baranak, indak diparanakkan, ha, tidak mandenyo doh. Dak bapaknyo, berdiri sendiri, ado sendiri, kan begitu. Ha, sehinggo itu talok lagi tu nyo. Banyo nan kok ado, ado dak bisa mangaji lai tu. Tapi kok ba awak nan kok ado, ah, bisa dikaji. Nan ba awak nan kok ado nyo, kan? Ah, kok ado, kalau dak ado anak, sia nan ka manyabuik bapak, ka? Kalau dak ado hamba, sia nan ka manyabuik Tuhan? Sia lah. Diusir sorang, sia nan ka manyambah. Mako dijadikanlah manusia. Malah kecek dalam Quran. Tidak Kami jadikan jin dan manusia kalau tidak akan menyembah kepada Aku, kan begitu. Nah, manyambah. Nah, tujuan manyambah, nak mamintak, mah buliah sajo lah. Iyo, cam tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau aku menyembah dan kepada Engkau aku minta tolong. Ini menyambah tu engkau minta tolong. Kamu minta kali deh. Oh, minta tu sakali, kan? Manyambah lah.